ipik sa man basit. Ito'y pila. Isa. Nakapay ka takip. Pulis ka kami snail. Uy. Wrong. Basta man. Okay. Okay.
Naimbag ken nagasat arabita amin gagayem ken kakabsat. Iti daytoy first Friday devotion tayo. Intay kadwaen dagiti sumaganad anang yawat tensyon pagyamanda. Isu ti pagyaman ni Christian Jag Ramones to pass the NCLEX examination. Pagyaman ni Maria Banaw. Pagyaman ni Jerome D. Fuerte to pass the upcoming board exam for Philippine Nursing Examination. Ken pagyaman ti Kasukisok Black. Kastapay met ngayon tay araman ngay kararagan ti sumaganad aminatay tayo. Isu ti kararwa ni Sitero sa libad. Ken dagop aminen ngamin minatay nga awan pulos makalagip kadakwada. Tumakder tayo. Natin karawani amin ken kay datulmi Ave Maria o Maria amin ken kay datulmi itinagan ti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo ti Apo adda kuma kada kayo nagabsat iti dayti panagdaydayaw tayo tinasanton a puso ni Apo Jesus idaton tayo met ken kuana ti amin tayo kasapay kumata mapabilag tayo iti panawen ti panubok ipanawan ti cross ti biyag tayo ti Diyos tarabayan na tayo kumata maaddaan tayo ti pudpud no apigsa pamati ken panagtalit ken kuana ikararagan tayo ti lubong tayo dagiti maririribok dagiti madandanagan dagiti marigrigat dagiti kakabsat a mabisbisinan dagiti pamilya a nawarawara ti anyaman awala anyaman arason ken wagas sapay kumatay pari na ti Diyos ti ayat ken dungo na kada tayo tapno nga rod maikaritay ang makiranod iti dahito na santo na misteryo bigbigan tayo dagiti basbasol tayo kat pagbabawian tayo ida iti napakumbabaan nakem kuna tayo agkonpesarak iti Diyos aman nakabalin amin ken kada kayo met kakabsat tasyak nakabasulak iti panunot sao aramid kan liway ko basol ko unay iso ngagpakpakaasiak ken Santa Maria ngagnanayon a Birhen kadagiti amin nga angheles ken sa santo ken kada kayo met kakabsat tay kakaasidak kuma iti Apo tayo a Dios kaasyan na tayo kumatiman nakabalin a Dios ket kalpasan ti pan nakapakawan dagiti basbasol tayo ipan na tayo iti biag nga agnanayon
akin ka may sinaan, mga asika, mga asika, mga asika po. Kung mararag tayo, man nakabalin a Diyos, agragsak kami, gapo kadagiti mang nibi-nibi a parabor nga ipapaay ti puso ni Apo Jesus adong dongwem nga anak mo. Aramidem kadi, maikari kami nga aglakam kadagiti agliplipya sa grasya, nga agtaod iti daytoy na ilangitan nga ubbog ti kaasi, gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Dios, iso makipagbiag ken makipagari ken ka iti timpuyog ti Espiritu Santo, Dios nga agnanayon nga awan ti inggana. Ti maibasa na adaw ti libro ni Propeta Nahum. Kitain nyo, adda umay ababaonen nga aglasat kadagiti bantay, amangyeg iti naimbag adamag. Umay tapno ipakaamuna ti panagbalaygi, da kayo at tao ti hoda. Selebraran nyo dagiti naituding at piyestayo, ket itidyo ti Diyos ti sinapataan tayo nga ited ken kuana. Saan tayo arauten dagti managdakdakis iti dagayo. Nadadael dan ama naming pinsan, danda ni isubli ti Apo ti dayag ti Israel. Akas iti dayag na sakbay ti panangsamsam ken kuana dagiti kabusor na. Asipay ti syudad anaulbod ken managpapatay. Napno ti kinabaknang amasamsam ken maagaw. Dengken nyo ti kanabsiit ti saplit, ti karadkad dagiti pilid, iti dalagudog dagiti kabalyo, ti darison dagiti lugan apakigubat, dumarop dagiti nakakabalyo, sumilap dagiti kampilan, gumilap dagiti gayang, ginabsuon dagiti bangkay, di mabilang dagiti natay, may tikleb dagiti tattao, kadagiti agkaiwaraan na idasay. Dusain kanto ni Nineve, lubuk. Labusan kanto tapno makita daka dagiti nasyon, ket maimatangan danto ti amin apakababainam. Ipakitak to ken kuana ti gurak, ket gaburan kanto iti rugit. Maalyaw to dagiti tattao akumita ken ka. Itarayan da kanto iti amin akumita ken ka. Kunanto dagiti tattao, narban ti Nineve, si asino ti makipagrikna ken kuana, si asinon to ti maysa amang liwliwa ken kuana, ti sao ti Apo. Agpapatayak ket mangtedak iti biag. Dumteng tu ti tiyempo apan nakaparmekda. Asidigen ti aldaw akin kanibusanan da. Isalakan to ti Apo dagiti tattao na. Inton makita nang awanin ti pigsada. Kasyan danto dagiti agserserbi ken kuana. Inton makita nang awanin ti matda. Sisyak laeng ti Diyos. Awanin ti sabali apudno a Diyos. Agpapatayak ket mangtidak iti biyag. Mangsugatak ket siyak metlaing iti mangpaimbag.
Alaek to similsilap akampilan ko, kit ikagumaak ama aramid ti kinalinteg. Balsek dagiti kabusor ko, kit dusaik dagiti gumurgura kanyak. Sidadan kang ako, nagtungkal bilbilin mo, maray tayong pinalikas mo, maitantano pinagano mo, maitantano Ti Apo adda kumakada kayo. Ti panakaiwaragawag tinasantuan nga ebanghelyo kasinsurat ni San Mateo. Kinuna ni Jesus kadagiti adalan na ti agtarigagay asumurot kanyak masapul atal likodan na ti bagina ibaklay na ti krus na ket suruten nak tati si asino man ang mangipatpateg iti biyag na mapukaw nanto ngem ti si asino man ang mangyawat iti biyag na gapo kanyak maisalakan nanto adda aya magungguna ti tao no matagikwana ti entero alubong ngem mapukaw na met ti biyag na awan ti mabalin nga ited ti tao apang subbot iti biyag na tadandanin umay ti anak ti tao agraman dagiti angheles na umay ti dayag ni amana ket gunggunaan nanto ti tunggal maysa kas mayan natop kadagiti aramid da laglagi penyo nga adda sumagmamano kada kayo ditoy asaan to pay amatay aging ga makita da ti anak ti tao nga umay akas ari kakabsat ti ebanghelyo ti Apo. Good evening. Congratulations. Tatay sakbay ti misa. No gamin no awan ti obra oray agid iddaak. Ayat ko ti ay maturog. Wano auray agidanak ng runa ti aldaw auray agbasbasaak daduma adalata agplay lat ta di TV kay na YouTube lat na ti pakaipian na kano anya ginarugyam no daduma agsasaruno nga no anya di akin channel agko-connectar dayay kanya ka muna apay nga tinay nalokataktatay di jay dokumentary ni Ma'am Cara David di gadyo ka ti GMA amuyo suna apan na in dokumentary di jay kuada jay subik idi after pandemic di jay basuraan da nga nagibasuraan da jay ayan tinative jay antibantay kay nakontaminate di jay danom imalis dagiti paginuman dagiti kakabsat tayo nga ita kas jay ti istoryana kanapan na kinasarsarita dagiti local government unit ijay kay dinalpas da ijay nairedep kun sa basit ti sumarunong mabuya nga apan in dokumentary ni Ma'am Cara David apan na inuli di ijay Mount Kiting no nang nanggagyo ijay naganan marumblon sa uno di agkamali da ijay kay di kwan nagkape ko naktap no pangalala ak jiri nak tagsagsagana ak para iti dito yung misa dikit kita napandajay pik di bantay ka bato agrik-reklamo ak tasyak talaga nga takrutak iti nga to no once nga paulyendak ipaapadak la uray lima nga nabartegan basta andak nga paulyan ta talaga nga anja ka mo na iyan nakak nga takrot ti nga to iso nga mapangkam ta del pilar kag patinggakam na di market mapan ijay ta kayak data narwamak bantay kung kunak ngam talaga nga no nga to mabuti nga kagit kita di ulyan da di jay
jay team na ni kay Ma'am Cara David Agraman dagay ko 90 degrees nga bato ag kalkalip-kip da nga makitam tipang punot kasla sakpay ti amoy agarigen-gen diri na hala mapukaw di sakak ngamin no kasjay kati si isaludsod ko no siyak dataan niya gamin ti ingka inubrad na talaga naggriga talaga makasangit ka ano maulim dayjay anya gamin ti inubrad tan no siyak dataan niya ko ti pangayatak ko mga umulid tan kunak anga talaga jak mapan na sigurado mga siwkan niya ka mga yandayon iya tanda kang mabaling yandayon ijay tapwak da ka natalaan da kan tudya babangatan kada yung isaludsod ko apay gamin niya tayo ubra kita mabali na mga agkukukot itoy mabali na mga agyan itoy when sometimes most of the times kakwa we choose comfort itibiyag tayo no dagduma ka we do not go out from our comfort zone pilyon tayo DJ komportable tayo pilyon tayo DJ na may mayat nga para kanya tayo sino madiayang agbali nga komportable biyag na sino ti mayat nga agregat so ako ne mayat sa mo di meeting yo congratulations adapay na opranan ni bumlat adato nasabat na nakamotor ka pinagawid na din nagmotor iso na tinagsakripisyo no kitkitaan nyo ko congratulations kunaktay damo apaya why are you here nabalintay mga agkukot amin hello kapigsat todo aping adakad to'y oray siyak mat naglaka ka nga ibaga nga awan misa inton bigatin ko natayo no dagduma pilyon tayo ti comfort awan ti mabali awan ti mangayat kanya tayo nga agsakripisyo nga agrigat isugarod nga ipapatim ti agbasa isugarod nga ipapatim ti agtrabaho ipapat taapaya tapno agbalinto a komportable jay biyag mo ngam laglagi pun tayo iti panagbiag tayo kakabsat before the comfort, we have a lot of sacrifices to do tapno magunod tayo. Haan nga dahil tayo kumamot, na ganan, tibiyag tayo wan ati, dahil pangikumkumperaran tayo nga comfort, itibiyag tayo kakasla kumaday tayo, nadimakal ka nga nabaknangan, awanan dahil tayo kasla awanan ti chalice na biyag mo, mayat mo tanong kasi, haan nga dahil ti comfort nga berberukan tayo. Sakbay tayo nga agbalay gi masapol ti sakripisyo. Anya nga minti ko na ti ibanghelyo. Yagtari gagaya sumurot kanyak masapol atal likudan nat bagina ibaklay nati krus na ket suruten nak. Apay kasapulan tay ti cross? No kumano usto nga Diyos ni Apo Jesus. No kumano naglaing ti Diyos apay nga masapol nga kasapulan tayo ti cross. Kamabalin na ko mga the click of his fingers kamabalin tayo mga kunana ko man ka maisalakad na tayo mat apay nga masapol. Masapol gamin ti panagsakripisyo. Kaslamot ada kita na agente tennis nga dagitamot na apo umay dag tennis ti kaya da ko nalaing damot to apan pandapay ko kumaritan oy aguray kayo sakbay kay nga lumaing you have to sacrifice a lot agrigat kayo tapno agbalaygi kayo tapno lumaing kayo agsyado tennis kayo nalpas kon father sa nga ribo ko nak 150 pa ilaan ka nalpas kon father shortcut sa dot lamay kayong tag-training tayo apo mag-training kumatisaka tapno pumartak data kalada mula slow motion nagpartak na bula ka slow motion matitaka no kay ito nga mga abak nga ron partakan tayo hindi ko awan nagsubli bigat na paya nasakit gorong may talaga tapno agbalaygi ka masapol nga agsakripisyo ka amin ti ang gulo ti biag tayo kasjay kaya mong kitaan nyo da kay nga nagbasa
Congratulations, ano da kay nga nagbasbasan to nga nakagraduar nga agtrab-trabaho tatan ka, nagkatkatawa kay laeng idi nga nagsaksakar awan ti sangit yo. Congratulations. Kada kami ka kwarta, utek, oras, nakadado nga focus mo, nagadado nga pakarikutam. Luluwala ang ti armas mo tapno agbalay gi ka. No daddo maghampay nga ito ni Apo Diyos nga maminsan, maminano nga gigsabon pa din mo nagkamaran. Kastnayon na nga rod. Nasamsam iti agapit no nagrigatam kunana. No linaklakam, kitaan nyo, nagitigaskulaan nyo nga man nakar, idi college kada high school kayo kakaasid ang agtrabaho tapta dagidihang nga nagrigat, idi isudat, idi pa nagririgat. Hanyo nadlaw da jay? Hello? Dagiti nang laklakat pa nagririgat pa nagbasa. Dagiti haan nga nagikarigatan, haan nga nagibakbaklay ti cross na nga nagsaksakripisyo. Urag trabaho da, complain, rigat, marigrigatan, matutuok taapaya, haan idigamin pa nagbabaklay, haan da nga nagawit. Idi pa nagaawit, handa nga nagawit. Kaslamot di inawit mi data Santo Inchero, bababawik nga nagorder, naging lalaingak mo nakasutaan na ak mga nakiawit, apo na ira nagbatbatit ngam siyak, di ka sarunok siyak tinagdagsanan, natakok, niya nga minang orderak, ay dati apo Jesus, agungar ka na magnakan si kapay nga awiton may. Napanak si Mirok yan tidadadakil, o di kong kunak laang, apay kapoy, relax ka kung kunak mo tin, apay kapoy. Di kami nadaduma, no hantay kayat dito ibanghelyo tayo ngamin, no hantay kayat agsakripisyo, anya ti magun guna tayo. No laklakaan tayo laang agraman pamati nga awan sakripisyo na, haan nga nabunga. Iso dito ko na masapul nga ibaklay na ti cross na, do we need cross? Kasapulan tayo ka ti cross, itibiyag tayo, no daduma, greklamo tayo, tahaan mo nga may sa nga cross, nakaaduma nga cross. Api kasapulan tayo kami dito apo. Nagmayat nga irason, nagitahang nga makimismisa, awam man problema da apo. Apaya nga ta? Dagitay nga umasidag kini Apo Diyos ka, kadagitay sutil itibiyag da, tala manurusor do obrada ka, kasla nagnam ay man tibiyag da. Api kasapulan nga agrigat tayo. Usto nga rin di kunana. Salamat adamay sa mga teologian nga nangyarig iti panagungar ka kasla kumadi may isa nga ina nga agpasikal di mat. Napadasan nyo amin tinagpasikal nga baba, ma'am natin napadasan nagpasikal. Ay hala dagiti hanga nagpasikal. Dayta ko na da, sigun di ba dagiti kwan, dayta ti karirigatan trabaho ti babae takaslakan no mawara-wara amin agararwam. Ngam apay nga masapul agpasikal tapno maaddaan iti baro biyag. Tapno maaddaan iti baro abiyag. Kagasampay mo ta, nagdakkel nga ubing nga rumwarmat, tariga na. Nagitilalakay di ayan mi, kapaulugan da di agdan nga baliktad ka, nagngangato agdan di ayan mi ide. Di mo iso nga adok ka albo nga lalakay nga ta di ayan mi, ta na idugmam da. Ngam di di tapay ha, masapong nga dati, abay nga kas di mo ti bagbagana, wan uray ti biyag kin ti pamati tayo, kunana pa'y ani, gunguna, dangan yun eh. Guri kayo tabiro ka. Gunggunaan nanto titunggal may sa kas mayan natop kadagiti aramid na. Dagi sakripisyo tayo, dagiti tutuok tayo, dagiti rigrigat tayo nga kuna tayo, no ammo tayo nga itud ti Diyos dayto itapno pumigsa tayo, tumibker tayo, agbalin tayo nga ngagwatil-watil iti pamatiken ti biyag tayo, isunto ti panggunggunaan ti Diyos kanya tayo. So ti kung kunak ti makita kayo kasla si asyak pay tinatukay ti rinana, nagasidag la data paggapwak di tanay. Day tala ti bala siwak nga nabasa.
Kada kayo kakaasi kay nga nag-apahan tulang nga nga bigbigan ti Dios dagiti nga sakripisyo. Hanan tulang nga nga kitaan ang dayayan tapno ited na mo dagiti dawdawaten tayo. Nuhaan man nga dito kung gunaan na tayo tumot nga makikaysa keng kuana. Isungorod nga masapul ti cross. Ngam ad ipalagip ni Apo Jesus kanya tayo kakabsat. Ano maipapan iti cross ti biyag tayo, nagado ti cross tayo hang nga may maysa. No daduma, adu dagiti ag-give up. Adun ti kakabsat tayo nga imibat. Kuna tayo, awang Kristiyano da, Katoliko da, makimisa da no kay kayat da, ngam dijirinan ka umibibaten. Hana kayat nga arakupon ti cross. Adu dagiti agkum-complain, apaya nga siya Apo. Agtrabaho akpay ti simbaan, man nakimisa ak mga inaldaw. Ado na kita isaludsod tayo nga han nga mahan nga kabaalan nga song no mabalbalin ka hanga masungbatan ti Dios ngam kinaagpay suna dadta ti sungba na. May sa kadagiti followers tayo nga rod. Idi nagsarita kami nga personalan ka kaslahan mga konpesar ngam impudno na Apo tao-tao ak iti simbaan mangidadaulo ak idi kuan kaasin Apo Dios naggraduate dagiti duwa nga anak mi ngam natay nila kay ko kunana DJ anak ko nga mas asideg kanyak as asideg tiri nana ngam siyak iso ti mangsuporta kanyak na stroke pay laeng rinugyakon nga sinaludsod ken ni Apo Dios kunana no apaya nga siyak ka inted ko maamin ti agserbi ti simbahan apaya nga tanga siyak idi kon isuna ti na stroke ha ang adda asawa na DJ anak na ngam adda nga isuna ti mangtartaraken tata isunan tinagsakit sinno nga rod kada kayo ti mangibaga nga panubok la data ko na tayo nga kasjay kalaka iso nga kuna na I don't pray the rosary anymore mapanak makimisa Father ngam adayon jeri nak ni Apo Dios dayjay ti claim na dayjay kabsat uray siya nga padi jak ammo ti isong bat ko honestly kasi no aduman ti panlubok ti biyag ko kitaek narigrigat kanya na ajak amo ti isong bat ko tila baga ka agkararagta tulungan ka nga agkararag ajak makaitud ti solusyon jak makaitud tapno makumport la ko madayjay ri nana jadi kuan kunam kung kunak ngamjak nga naibaga kanya na anya nga tati kay mensahe na dayjay look at the saints kitaan nyo ti biyag dagiti sa sadto Santa Rita di Avila nagkarkararag nagsaksakit edi kumbento kunana no kay no kung kunam kunana kini Apo Jesus no kunam nga gayem nak apay nga rod nga pinagsakit nak apay nga kastoy ti treatment mo kadagiti mayat asumurot king ka kuna kanuma ni Apo Jesus king ka kastaak nga makigayem parigatin na magayam, the more you get closer to Him, the more magayam nga ikan na katipanubok tapno, kitain na usto na pamatim. Isok ko na ni Santa Rita, isumo lang nga basit ti sumurot king ka, basit ti gayam mo, taparigatin mo. Iso din na pang kami, data ni Padre Pio. Itibiyag na nga kinapadi, ubing pay lang iso na da istigmatanan, na donor dati imanan. Kada agmisa, mostly kada agmisa agdara. Iso nga inpupupok da, inlumlumang da, handa pinaruwar. Idi kon mangun konpisar, agkarkarkararag lata. Kunakin dayjay, gayam, adi may sa mga kadwak nga padi nga napan. Kaya mo ti agka-stigmata, kunak. Nya mo, makatenis tapay ko na naman. Makatenis tapay ko na naman. Lukula, baka umay mo kanya. Laki data mo pa nang itad bagita mo ten ang agserbe kay ni Apo Dios ang sakripisyo cross mo nga taday jay ay aywan mi mo bagbagi mi mo agam no kita ti biyag na nagrigrigat haan na no dagita sa santo handa ko mga inin-enjoy handa nga nila San Agustin nga ta womanizer drunkard immoral amin kararag ni
inanan, hindi na Santa Monican, nagbalbaliwan, hindi nagbalbaliwan, ay sinurot na kinalantig tibiyagnan, nalipatan nan. Awanan day talubong, nagbalinan nga, naragsak isunan na kainana. My heart is restless, kunana day jay. Kaapayang ka masapul ti Kiros, itibiyag tayo, kakabsat day titi ibagbagana. No daduma, usto, agkumplen tayo. No daduma, likliklikan tayo. No daduma, no mabalbalin, ti kararag tayo kini Apo Diyos, ikatum da iti cross iti biyag ni. No daduma ka at daji approach. Anya tinapintas nga ibagana da iti approach tayo. Di sakripisyo, di puso tayo nga agsakripisyo para kinkwa na gunggunaan na tayo ito. Anya ti approach na iti cross. Haam mo nga itarayan. Embrace your cross. Arakupom. No anyaman ti itid na nga panubok, no anyaman day nga pakarigatan, arakupom, gunggunaan na kanto iti day nga aramid mo. Kano ay narakop mo day nga cross mo, kasla mo lag training agbalin nga nalagan, agbalin nga napintas, agbalin nga nalakata apaya, haan nga agbalbaliw, kala ko madyagay ayam ti tenis, hang agbaliw ti tenis, iso nga iso. Nung lumaing ka apaya, pinagrigatam, nagrigat ka kasi mo tibiyag. No kabaano ikararagam, no arakupom dahit nga cross, imbes nga narigat, agbalin nga nalagan. Kalaki ni Apo Jesus, inarakop na ta cross na. Kanayong kong istoryaan. Haan na nga intarayan, inarakop na dahit nga cross na. In the end, deja cross na, iso tinangawit kanya na. Dagiti sakripisyo tayo, dagiti rigrigat tayo nga kuna tayo, no alaan tayo nga itud ti Apo kada tayo, tapno tumibker tayo, baka isudan to mati mangitan dudukin, mangitan ok kada tayo. Ala data sakripisyo yo, nga agserbi, data sakripisyo yo nga lumablaban, uray pa no adu pakarikutan kada pakarigatan, baka isunto mati pakaitan ukan tayo. Kastamo dagiti sa santo. Ginagrigrigatan da, sakit man, pan nakairuruman, pan nakamartir, iso tinangitan o kadakwada, anya tinagunggunada, enjoying paradise, at dadan nga makikaykay sa iti Diyos iti rupan-rupa, at dadan nga makikadkadwa kayan kuwana. Huwag kakabsat, datoy tayo, agdaydayaw tayo ti ken ni Apo Jesus. Datoy tayo nga magparintumang iti saklang na, anyaman dagiti pakarikutan tayo. Hamo nga ikararagan nga mapukaw ta cross mo. Hamo nga iba ikararagan nga ikaten na ta cross mo. Ti kararagam, ikan na ka tinatibker a puso, natibker a bagi, panunot ken nakam, tapno kabailam nga ibaklay dahi ta cross mo. Iti dahi ta nga aramid mo, anya kunana, gunggunaan na kanto. Ti dawatem, tinaandur, nakapanunutan ken nakam, haang ag-give up, kamaudyanan na isunto ti pakagunggunaan tayo. Aming adain ka pinarswa, babaen, ibalikas mo, Apo pagyamanan, biken ka. Amin namin ngayon ka makita, kaputayan, pinadamida, naurnos na nakapinpintas na. Tinapay kenarap, di umay mi itaiyawan,
pinagdamidan, naurnos da napapimpintas da. Kumararag tayo kakabsat, tapno da tayo ken dagiti adaton tayo, makaayo-ayo kuma iti Diyos Ama aman nakabalin amin. Kitaem kad Apo, timang nibinibi nga ayat ti puso ti dongdongwem nga anak mo, tapno makaayayo ken ka daytoy adaton mi, ket agserbi pay apang supapak kadagiti basbasol mi, gapo ken Kristo nga Apo mi. Ti Apo adda kuma kada kayo, itag-ayo dagita puspuso yo. Agyaman tayo iti Apo a Dios tayo. Podnoon ay amay ikari kat rumbeng annong mi kat pakaisalakanan mi ada kami iti amin na tiyempo ken disso. Agyaman kam ken kaapo na santuan nga ama, man nakabalin katag nanayon a Dios gapo ken Kristo nga Apo mi. Tani Kristo idi asibabayog iti cross, kinayat na nga iniyawat na tibiyag na amay ipaay kada kami, takas taunay iti panangay ayat na kada kami. Ket itay naloktan ti bakrang na pinagpuswak na ti danom ken dara, ket isut pagubbugan dagiti sakramento ti iglesia, ket iti daytoy naloktan a puso na awisen ti nangisalakan dagiti amin at tattao, tapno agsakduda asiraragsak iti daytoy di maatyanan nga ubbog ti pannakaisalakan. Anan sata makidanggay kami kadagiti amin asa santos ken angheles nga agdaydayaw ken ka ket kunami adi agsarday. Santo, Santo, Iyapo a Diyos, dagiti amin aparsan. Ti langit ken dagat, napno dayti makay daydayawan. Hosana iti kaangat panay daya di umay tinagan tiyaho. Hosana iti Podnoon ay Apo, mabiig ka akinasanto ket sika ti gubwayan ti amin akinasanto. Dawaten mi nga rod ti paaymo ta Espiritu mamang pasanto kadagitoy adaton, tapno pagbalinem ket ti paaymo ida kada kami, abagi kandara ni Apo mi a Hesukristo. Isu idi sakbay ayawat na asi aayat ti bagina, tapno agtutuok nangala iti tinapay, nagyaman ken ka, pinispisi na sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana, alaen nyo ket mangan kay amin iti daytoy, tadaytoy iti bagik iso mayawat to a maipaay kada kayo. Kastamet akalpasanday di panang rabiida nangalay ti kalis nagyaman manenken ka sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo ket uminom kay amin iti daytoy tadaytoy ti kalis ti darak dara ti baro ken agnanayon atulag iso ama ibuyat to ama ipaay kada kayo ken kadagiti ado at tao tapno mapakawan dagiti basbasol aramidan nyo daytoy apangilaglagip yo kanyak. Ti misteryo ti pamati.
Iti ngarod pa nang ilagip mi ti papatay ken panagungar ni Kristo idaton mi kan kaapo ti tinapay ti biag ken ti kalis ti pannakaisalakan. Agyaman kam ken ka tempaay mo ama ikari kami ngadda ditoy saklang mo ket agserbi kam ken ka. Dawaten mi apo tada kami amakirano diti bagi gandara ni Kristo pagkaykaysaan na kam kumati Espiritu Santo. Laglagi pam kadaapo ti iglesia manay saknap iti sangalubungan ket parayrayam ti ayat na anadyosan. Laglagi pam met ni Leo a Santo Papa mi ni David William nga arsobispo mi dagiti amin nga obispo ken papadi. Laglagi pam pay apo dagiti kakabsat mi apimmo sayan asi inanama ti panagungar danto iti sidong takaasim. Awatem kad ida iti sidong taraniag mo pagkakitaan daken kay ti rupan-rupa. Dawaten mi apo tay paay mo met takaasim kada kami. Aramidam kumaamay karikam amin iti agnanayon abiyag ket makiranod kam to ken naenggasatan a Birhen Maria nga ina ti Dios ni nagasat nga Jose nga esposo na. Dagiti nagasat nga apostoles ken dagiti amin a sasanto isuda a nakapudno a nagserbi ken kaditoy daga. Makikadwa kam tukad met kadakwada ang mangitantan o ken mangidaydayaw ken kagapo ken Jesucristo nga anak mo. Gapo ken Kristo, siga kaysa ken Kristo, ken iti sidong ni Kristo, iti timpuyog ti Espiritu Santo iroknoy mi ken kamanakabalin nga Ama, ti amin adayaw ken gloria iti agnanayon nga awan ti enggana. Intay umararaw iti Ama ket lualwan tayo ti kararag nga insuro ni Apo Jesus kada tayo. Dawaten mi kan kaapo tay salakan na kami kadagiti amin na pagdaksan mi. Itdem kada si aayat ti kapya kadagiti aldaw mi kat babaen ti panulong takaasim kada kami kan kanayon kumalaeng nga iti basol mailisi kami ti amin ariribok maikanawa kami kabayatan di panangururay mi ti kinagasa tanam namaen mi kan iti yaay na Jesucristo anang isalakan kada kami. Kukuang tituray, ti panakabalin ken dayaw, ti agnanayo na dinto agsar. O apo mi a Jesucristo, kinunam kadagiti apostoles mo, kapya ti batik kada kayo, kapya nga gapukanyak ti ited ko kada kayo, saan kada dagiti basbasol mi ti mingmingam, no di kat ti pamati ti iglesyam,
Kat kas mayan nurot iti pagayatam ipaay mo kada si aasi kan kuana ti kapya ken panagkaykaysa si kang agbiag ken agari iti agnanayon nga awan ti inggana. Ti kapya ti apo kan kanayon kumangadda kada kayo. Ipaay tayo ti kapya iti tunggal maysa kada tayo kapya kada kay amin kapya. Kapya. Cordero di Diyos sa mangikat basbason ilubong. Apo mga sikat. Cordero di Diyos sa mangikat basbason ilubong. Kakabsat adtoy ni Apo Jesus ti Kordero ti Dios sa mangikat kadag iti basbasol ti lubong nagasat tayo anaayaban iti daytoy apadayana. Apo ujak may karing o may kakanyak ngem ti may salay nga sa mapaimbagton toy kararuwak. Eucharistia, Ana Santuan, taraon ti biyagan ay langitan, sagot ka ti Diyos sa naimdapan, sakramento ama kay salamat. Eucharistia Santuan, taraon tayo na Diyosan. Hanggang sidong ilay, insinalidumay, kasken ni Maria agyamantay, ken Jesus agdunugtay. Santuan, taraon tayo na Diyosan. Hanggang ay sidong ilay, insinalidumay,
Kasken ni Maria agyaman pa, ken Jesus agulugtad. Kasken ni Maria agyaman ta, ken Jesus agulugtad. Kumararag tayo. Apo ipaay mo kadi, tapunwen na kam ti ayat day ti asakramento nga inawat mi. Dagdagan na kumatipan nakikaisami kan Kristo, katulungan na kami amang bigbig da ni Kristo, itipada mi a tao. Gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Dios, iso makipagbiag ken makipagari ken ka, ititimpuyog ti Espiritu Santo, Dios nga agnanayon, nga awan ti hinggana. Iti intensyon tayo, iti daytoy panagadurar tayo Apo, iti nauneg na tibkar a pamati para iti parokya, para kadagiti pagilian tayo, kenti sa nga lubungan, para kadagiti marigrigatan, dagiti pamilya nga maawanan tinamnama, ken para iti personal conversion tayo. Agparintumeng tayo. O salutaris
Deus honor virtus quoque sit et benedictio procedenti ab utroque comparsit laudatio. Amen. Amen. Inted mo kadakwada tinay langitan na tinapay, nga dakin kwa na ti amin anay masanana, umararag tayo. O Diyos nga iti nakakaskas daw sakramento, imbatim kadakam ti pakalaglagipan mi ti panagtutuok mo, dawatin migan kaapo, nga ipay mo kada kami ti panagdaydayaw mi kadagiti nasantuan na misteryo ti bagikan daram, tapno may kari kami akan kanayon iti bunga ti panubot mo kada kami, sikang agbiag ken nagari a Diyos, agraman iti amaken ti Espiritu Santo, ti agnanayon nga wantinggana. Managdaydayaw na Diyosan, madaydayaw ni Apo Diyos, madaydayaw tinasantuan anagan na, madaydayaw ni Yesu Kristo na paypayso a Diyos, kat na paypayso met a tao. Madaydayaw ni Yesu Kristo na paypayso a Diyos, kat na paypayso met a tao. Madaydayaw tinagan ni Jesus, Madaydayaw tinagan ni Jesus, madaydayaw tinasantuan a puso na, madaydayaw tinasantuan ang puso, madaydayaw tinapateg-unay adara na, madaydayaw tinapategunay adaran, madaydayaw ni Jesus iti Santissimo Sacramento iti altar, madaydayaw ni Jesus iti Santissimo Sacramento ti altar, madaydayaw ti Espiritu Santo amang liwliwa, madaydayaw ti Espiritu Santo amang liwliw, madaydayaw tinaindaklan nga ina ti Diyos ni Maria Santissima, madaydayaw tinaindaklan ni ina ti Diyos ni Maria Santissima, madaydayaw tinasantuan ken ti di namulitan apan nakabukel na, madaydayaw tinasantuan ken di namulitan na panakabukel, madaydayaw tinagloryaan apan nakayuli na sa dilangit, madaydayaw tinagloria na panakayuli na sa dilang, madaydayaw tinagan ni Maria Birhen ken ina, madaydayaw tinagan ni Maria Virgen ken madaydayaw ni San Jose anatepel unay nga esposo na, madaydayaw ni Jose na tepelunay nga esposo, madaydayaw ti Diyos kadagiti angheles ken sa santos na, madaydayaw ni Diyos ang angels ken sa Amen.
Ikakaasi na kami santa nga ina ti Diyos. Ti Apo at dakuma kada kayo. Bendisyonan na kayo, ti man nakabalin na Diyos, ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Nalpasin ti na santo na misa, ken ti panagdaydayaw tayo ti na santo na sakramento, intayo ni ti ayat, ken kapya ti Apo. Nembagarabi tayo, amin Apo, aganlad tayo ti panagawid tayo. Sa bulan ng likudan